kuri tutiana yo mwancho murigirari andake nimaitabanga maitebuna enkoyo eko gosorigo mono na abasacha chitim chirito mate chinyinge sana ichire chi abasacha icyabasubati chire chinke sana nonye igo gati achire chinke cyabasubati chira sense ya Kenya na ulimwengu asobwagari abasubati ngwetera bari mechande menge sana rero chinsa chiabe na kwari ni roboti rwa bene igoro ya emechande eri abasubati bagwetera CVT na ogosaba kwabo kogosiru twende nsema ya kabere ya studio toigwe birero by'abasubati ase myake menge ase orogongo rwa Gusii chigosori chamanyakanire mono ne chigosori chienkoyo nonye igo ase gosori yenkoyo gakientambe yamanyikire kobengo engosori yabasacha kurinde abasubati na bagendete gwetoma imeye gosori yenkoyo kwene kibuna nkonyara bare gwetoma na kogosori ese gosori yurero iga goche maseye mukuru ase timu ya Gusii Starlets etimu yetomire sana ase orogongo rwa Gusii. Asere tangoro kusheri ni njama nje no mwaki o Gusii Starlets ase Gusii Starlets nje ngwake kwendese position ya midfield katikati nonya babwato moyo bwako gosoria yenkoyo ne watabune mechando bagwetera ne minge sana ubuna bakonyara gotoerera katika bona se etimu yetu ya Gusii Starlets ndobwate chi challenge chiroro iyo togwetera ndumuna abachezaji bado ne management yetu mmoja challenge ntangani transportation ekata kuganda kuseme pira ya isiko endagera bado ntubate challenge yororo na baisika muna to ko muna baki mupira bado ntubate challenge tubona toringete ntutweka muna abaisike ase mune side ye kwende ye transport ngonyorole kirata kuganda mipira ya tambe angona transfer paka Kakamega lakini bwana kwa nyoranga tubati ye transport management yetu kwa nyoranga abako strain mono sana wote konyore transport mpaka twagenda lakini ngo ikerere kere chinga kichinde ikere transport ya burapi bate mese bakonyara bagenda ganaga kwanyore transport ya bolire bona kwanyoranga pake mepire ne ndoroko genda kwanyora bajasaji muna ntu bangete ko ntole paka management yete nyene ne bangete ngako ndira katika bona kere konyoranga transport ya bolire kwanyoranga ndoroko genda twafire mepire ndi sometimes singo na tatu ako mupira na ande toirana lakini akaba yantu yani commitment ile tuanjete ndo mupira twaga twako mupira na ande toirana lakini kwa nyanto dietike ndo dietikende mama ete abesike challenge nera babwate konyora gosekera umesikekera ro mutienyi konyoranga mbale bako twara na mbale batari konyara gotwara of course management yeta abatu tenete ngote mabale mo kabisa batolete bingiga lakini ikeranga kiende mbabwati na ndi konyoranga na ndi mbika toererete wone yabunara bara ndubate challenge ogosaba kwabo na saba bwatani bali bwato kuganyo kuya kunyara gwesona ne timu ye kwene kibuna nkonyara bale ko basira wikeli chigosori chiabo na mechando mekegera bese timu yabo kwene kibuna nkonyara bale ko gosori asenchira yobo toereru wono yale konyarekana tonyore sponsor era nyare ko to sponsor twagende emipira kwarorere nendagera nikituranyore na tutanyorerie kutuisana erie ngera tokoro ndumura abana Gusii Starlets batoko appreciate wono ogosaba kwabo na saba subati bali bonsi barasoro gongo rwa Gusii kwene kibuna nkwa soro ni bali na gosori chinde chionsi na bali baragani gosona na ese timu ya Gusii Starlets nigo bagotabune bisieri nigo bire wasi montoni bensi ko wati talent tawasa konye karanzira muna ndi talent yetu abwate ntonye karanzireti twaje expose mpaka twekera saboni onde bwensi oroje ngana bati kipawa kia kende kionsi tawasa ko karanzira akoleki aroki abantu aroki na ninke moirare muna ntu mupiro to irare niko bono bagosabe birengo bya serikali muna bagosira merobeli ende yonsi ime county ya Kisii ne county chinde kone kibuna ngosira bale egosori ya basubati elinde abasubati avange banyare go ikeri obuya gwebyo gwabiri babwate saba iseke moskondi bensi ole willing oja ko join ase timu yetu ntu bwati mo chando ndi bensi ole willing oja ko to join ntu bwati mo chando ndi bensi na bago cha to join acha kesto acha kerete ai kesto ikire onde bensi ako cha keranse otira pako oika ase to ikire boni Kinko reporter tani kiandizi TV kurwaiga segeti kia Gusii Starlets sense me ya KMTC asobo gatagati bo mucyobo songo Retaliane Ndemo Steven Captain 001
nimetebna mwaroro voti oru na ndake ibengeli bene igoro yengane yu korende ayo Musayi James ndake nkira koru mtende yapa swati nyari kunyakura Buna na gete wote hii last week karo kutuango kwa negoro yengo ya waisike serikali ni wantu ko tuchaka no ya serikali ya county turatika national government bawa ntekiaro mate chibasa njiro jikona no chase ministry ya sports narenga kiri omwanta kona kina kerewese kwena no ngutumu kwera mbaka mwali basa nchiko bora ya waisike bako ruera mbuna wate una kuramba ka western useka kamega chabora bali baenda no nyamba likuragira gabona serikali chi county chibasa chikwena no wasana nya cha CDF wakikishe munango tumekuchire na nda abaisika nabo mate twabaire una naigata wote abaisike ose talent abaisike ngo nesire sana ase engoyo bona yenerenga kingi abaisike ose serikali ya county national government yabona tawo swaime enyare kwana kiuna yana ni chibesa matu muchando kero muchando gocha ni wochara kurase mangana finance yonya mbawati besa muchando bado ndo chikonyora asinga kintambere wosyo ganda ke une ngane agendrete basabire wale watu kuba okuganyo kwiya no nyene ndagiro nyare kwa ATM bune yu osenjere ndosora nyare kubasira esokora kwao nokunyara gusanga onyare kubaikire no sutolikira SMS funa Ndizi TV tole na to kubwatanira ne team yuna system chinyenge chishwa teme chando tuchithire abana gusaba gosori bagosara sobo toerero korenderi tukotiana yo mancho muri yari amangana ya enkoyo ya basubati eligi ya Nyanza Regional League negendete ko beta inse chitim chinga chigendete kurwanirira ase chiligi au ase chigosori yechu na rero ntoba chigosori cyari kosori guchakira saa 7 ya rero koneri tukori ya mambi chitim cyagusinji twale chigosori au ime ya Nyanza Regional League tugochakana ase getiki ensoko gusensemo ya ensoko tutwale gosori gatie timu ya Kineni na Gucha FC gochakira saa 7 ese getiki ya Getembe aigasobo gatati bo muchi obosongo etimu ya Kikao FC nebege kwa nyarigani etimu ya Riamoni korwa sensemo ya Kitutu Chache South tutwale semo ya Nyamira County etimu ya Nyamira United nebege kwa nyingine etimu ya Ekerenyo arafu omwali oyo gose egosori ende Gesusu ensemo ya Gesusu nebege kwa rigani etimu ya Golden Boys na omwali oyo etimu ya ensemo ya Kenyenya Yombo Machoge etimu ya Momachoge nitwale gosori entindi sana na etimu ya Ichuni chosori chonsi ichigo chaka saa 7 igonyo kole chinse mecho ikageti tetelia timu yao oraina kibako gosori na wate bye birengeri yose timu yone nite ko improve gose ega netio bonchori bwa bene elinde nyare go change igo mwanche muri muri rya sembe no muri buri gwechi gosori turaiga Musayi James na nchende mo Steven captain 001 turanda somo tumogomoke gotokoirana Shabana yabwate gosori e weekend ya nyara gwetense mo ya awendo ne chitimu chininge cha National Super League tokoirana ntorigeri NSL asobo ime